Para la auscultación de corazón, primero vamos a encontrar el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal derecha. Después nos dirigimos al segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, donde vamos a encontrar el foco pulmonar. Bajamos hacia el quinto espacio intercostal, donde vamos a encontrar el foco tricuspidio. Vamos hacia la línea medio clavicular izquierda, donde encontramos el foco mitral, en el mismo espacio intercostal. Para el foco accesorio nos vamos al tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Y para el foco mesocárdico vamos al tercer y cuarto espacio intercostal, desde el esternón hasta la línea medio clavicular. Para ocultar mejor los focos, el paciente en posición sentada, inclinado hacia adelante, y en esta forma los grandes vasos se acercan al peto esternocostal. Se ordena al paciente permanecer un momento en apnea postinspiratoria. Respira, por favor. Sosténlo. El segundo ruido normalmente se desdobla, pues se trata del desdoblamiento fisiológico. Maniobra para auscultar mejor los focos de punta. Foco mitral. Se escuchan mejor los fenómenos acústicos en apnea postrespiratoria y en decúbito lateral izquierdo. Respira, por favor. Sosténlo. Maniobra de Rivero-Carvalho. Luego de escuchar el soplo problema, se ordena hacer una inspiración profunda y quedarse en apnea por breves momentos. Respira, por favor. Sosténlo. Maniobra de Azular. Con el mismo significado que el anterior, consiste en recostar al paciente en decúbito supino, en cuya posición se le ordena levantar los miembros inferiores para lograr un mejor retorno venoso. El paciente con el tórax desnudo puede estar acostado en su cama o sentado en un taburete. La auscultación se realizará de forma sistemática, en tórax anterior, posterior y lateral. En tórax anterior se auscultará el vértice a la base, primero en un hemitórax y luego en el otro, es decir, fosas supraclaviculares, infraclaviculares y bases, para luego realizar la auscultación en puntos simétricos comparativamente. Se invita al paciente a respirar con la boca abierta y sin hacer ruido alguno por la boca o nariz. Las respiraciones deben ser regulares, rítmicas y un poco rápidas, como si estuviera ligeramente agitado. Se va escuchando en cada hemitórax comparando con el anterior, esperando que los dos ruidos sean simétricos.